Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sahabat sekalian, kita ketemu lagi masih dengan Pak Puji di sini ya. Kita akan membahas terkait dengan informasi atau hal-hal yang umum yang berlaku di masyarakat. Kesempatan kali ini kita akan coba ya membahas terkait ini Pak Puji, terkait dengan informasi yang ada, bahwa ada yang mengatakan bahwa garam itu bisa digunakan atau dipakai sebagai obat batuk. Mungkin bisa dijelaskan terkait garam itu manfaatnya seperti apa, karakternya seperti apa, kok bisa sampai jadi ada informasi seperti itu bisa menyembuhkan batuk seperti apa? Karena secara holistik kan ketika muncul suatu indikasi atau gejala kan mesti dinilai lagi Pak. Ya berarti ya batuk modelnya seperti apa batuk panas atau batuk dingin. Nah, itu terkait dengan garam dan batuk ini hubungannya seperti apa nih Pak? Sekarang kayak gini ya, jadi teman-teman untuk berlogika yang sederhana aja. Pernah lihat bekicot? Ya bekicot ya. Coba dikasih garam. Langsung mengkeret biasanya gitu. Yang terjadi apa? Kaku gitu ya Pak ya. Yang terjadi apa? Lendirnya keluar ya. Gitu. Itu. Tapi ketika diberikan terus-menerus kering. Lendirnya keluar semua, terus begitu aja jadi kering. Ya, mengering karena dipaksa lendir itu keluar. Sama dengan dahak. Berarti dahak yang ada yang dimaksud adalah dahak yang encer, jernih, dan banyak. Bukan yang kering, bukan dahak yang pekat. Pekat warnanya hijau, kuning itu. Bukan. Karena ketika dia diaplikasikan, maka akan cairan dan dahak itu akan keluar. Itu. Nah ini karena reaksi yang ada pada garam itu, maka garam disebut juga sebagai pembuang gumpalan dahak terutama. Makanya obat untuk gondok itu kan dari laut, rumput laut tertentu. Ada 2 jenis rumput laut yang biasa kita gunakan untuk gondok. Nah ketika keluar bentuknya lendir yang pekat, nah itu digunakan untuk itu. Makanya bisa untuk batuk apa? Batuk yang disebabkan lendir yang banyak, lendir putih, jernih, atau lendir yang berbuih. Nah, tapi bukan batuk yang disebabkan karena dahak yang pekat, kurang cairan, bukan yang seperti itu. Intinya yang basah. Batuk-batuk basah. Ya, makanya kan itu ya. Air garam itu dikasihkan sedikit langsung nanti lendirnya keluar. Tapi kalau pekat, radang tenggorokan, yang kering, coba aja kasih tambah kering. Tambah kering ya. Karena sifat dari garam itu adalah panas kering. Jadi dia menghangatkan juga mengeringkan. Makanya ketika dia mengeringkan, orang minum air garam terus menerus itu kan jadi semakin haus karena tenggorokan semakin kering. Maka ketika kita berkumur dengan air garam itu, gigi kita juga enak, tidak linu, tidak cekot-cekot, karena dia menghilangkan lendir-lendir dan kelembapan yang ada di mulut kita. Nah itu. Karena itu juga salah satu obat yang disarankan ketika sakit gigi kan. Kan ada yang orang tua yang malah kumur pakai air garam. Ya, alhamdulillah sahabat sekalian, mudah-mudahan menjawab terkait dengan hubungan antara air garam dengan batuk. Insya Allah ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.